Alhamdulillah, pagi-pagi udah dapet 10 pelanggan. Pedagang tuh begini, habis subuh langsung gelar dagangan, habis berdoa langsung berusaha. Yang bagian sini buat aneh jualan, yang ini buat aneh sedekah. Ini cara aneh menjemput rezeki. Tumben benar. Eh, kaum gibah, kalau ada orang bener itu didoain, bukan dikatain. Udah balik sono, kasih makan musang kek. Tang ting tung ting tang ting tung, kalau bisa berdua, mengapa cuma satu? Kalau ketahuan dia, bilang saja sepupu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi, abangku. Udah rapi aja nih jam segini. Iya dong, ente telat banget datangnya ke sini, udah kesiangan nih. Iya nih, mana ribet. Katanya ini disuruh mandi dulu pakai air kembang tujuh lupa. Mana jam 00 teng lagi mandinya.